kechokche, kematha kechokche atum aphansi pini neli ningje ponpo. Athema Karbipi atum kacheplang gurja along kedun tap atum aphansi pini neli ningje ponpo. He, Hindu avedetlo ma, ethe alam lo, eson alam lo. Hindu avedetlo ma, Hindu do. Hindu angbong ta dopik, ason son ason son dopik. Ajat tin si do. Lapen labangso ajat along Bihari, Bongali punon, ajat punon, ajat ajati punon, keledunde ke Karbi atum ke avelo. Karbi atum ke ledun anglo. He, Karbi atum ke ledun anglo lapuson along he. Bang akhei along he. Ledun ang, ledun laplo, ledun anglo. Bang akhei along keledunde avelo. Lapen Miya gurja along anta ledun-et Karbi atum. Gurja along anta lo. Mane Karbi atum avedetlo. Karbi atum aphan anong kejo. Mane Karbi atum aphan hedi. Mane Karbi atum hinupik. Mane Karbi atum tangnak-pik. Lasi gurja along dun nangkoklo. Kalanglo kedi. He? Lahai Karbipi atum hedi chohoilo. Amena Karbi pinso atum aphan aning dokde ma? Mane Karbi atum aphan aning hanghe ma? Gurja along kedunjui he. He? Karbi avedetlo ma? Horthe, horbong punon, pine pine ason punon, ili Karbi atum ta ili adhorom do, ajat do. He? Elok ini, e-ong, aman, lahai do. Non gurja along, bang akhei along dundet pen ke, lahai pilo aman doji ma, horbong horthe doji ma, ave ke? He? Ave ke, konatlo kedopo? Ehon man anta ave. Non bang akhei along dunlote pilo, bang akhei along dun pen ili Karbi atum ehon man doji ma? Non to, ne osa hem, e osa hem, e osa abang ke gurja lo. Hadak pilo kedam pen pilo ehon man doji ma? Ave ke, la osomar atum, arloso osomar atum ba okorjang atum ba arloso atum kematha chokchepik. La gurja esonson along kedun abang ke hedi, nening dokde niki? La gurja along esonson do ke kedun thu hedi, nening dokde niki? Mane nephan labangso alamthe pen aning kedokde atum doji tahai. Thang alam ave. Thang alam ave. Neke hedi thang alam ave. La inut banghini nephan hedi aning kedokde ke thang alam ave. Lapen lapuson gurja along kedun atum aphan ke hedi, ekdom hedi amen karjulong pen amat. Amuka ke gurja along kedun tho, amuka ke lason along kedun tho. Hai de. Meme. Athema imena Karbi hijan theklongle. He. Imena Karbi hijan abang ke chetheklongle. Lasi gurja along dunjui titilo Karbipi atum abang ke. Karbi atum ke heno, Karbi risomar atum ke heno, Karbi atum ke meme. Lasi gurja atum along dunjui titilo, ba bang akhei along dunjui titilo. Kelele ke avelo Karbi atum ke, ledun anglo. He, lapen alogot ke hedi, ehon man punon, eman punon, ajat punon avelo lake. Karbi atum ke avelo. Karbi atum ke kachijor saidelo. Bang aphan kachijor saidelo. He. Ta longle phelang anta hedi bang aphan kachijor saidelo. Last goithoi ke Karbi atum ke hedi, imena longle ta avelo, last goithoi ke hedi, bang akengri si hedi kedodun nangpo. Bang gurja atum ke aning dokpikpo, Karbipi arloso aphan ponlonglote, Hindu arloso atum aphan ponlonglote, latum ke aning dokpiklo, aning hangpiklo latum ke. Adim aklong ta longpo. Longle phelang ta longpo. Jongsi Hindu arloso pon, Karbi arloso pon pulote longle phelang ta dopo, longle phelang ta longdunpo. And main point abang ke hedi. Lasi mane hedi, la adhok la Karbipi atum si hedi, bang along duntap dunphu eret ti. La eson abang ining dokde. Karbi Anglong along amahang theksi, Karbi atum pensi juithe dingsi, last goithoi abang ke Karbi atum aphan ke langlesi gurja alongsi dunji. Ba kethek he, ba kethek he. Lapuson ke hedi, adim adim, arong arong, hala dorap tur pen amatsi hedi lapuson cheplang nangkoklo. Hala dorap tur pensi hedi Bihari along dunpo, Bongali along dunpo, Nepali along dunpo, lapen hala Gurja along dunpo. La doraptur Miya Karbi atum, doraptur along ke Karbipi atum Miya along lo dunpo. Miya atum jongsi Karbipi ponlo pulote dim aklong longpo. Miya atum abangke dim aklong longpo. Kalima kalang? Karbi atum ipek nangkokji ke, Karbipi si kepon le, lapusonsi kepon le pupo, adim aklong abangke pi nangkokji ke. Kalima kalang di? He? Lasi koithoi abangke di, Karbi atum kachilut lo, bang akengri si Karbi atum abangke chardom dun nangpo. Lapuson lo. Dei ho. Lasi pini a-video abangke neli lapusonsi ningje ponpo. Kevang nangji apor ahut neli mesen a-video pusi semar ponpo. Nanglitum jongsi labangso video along jongsi masapso jongsi langmesen arokom do pulote channel abangke subscribe iknon lapen video abangke share iknon. Lasi lapu-ansi pini neli ningje ponpo. Ilitum next video along ilitum chetong thunang. Tata, bye bye. Dei ho.